Gud mɔnin, kɔmreds. Dis na Kɔmred Yunisa Tolo Conteh. Tide, Satide, di 27th, 2024. Kɔmreds, as ɔlwez, we a kin stat mi video, a kin lɛk fɔ rimaynd di pipul ɔf da kɔntri se wi nid fɔ stɔp fɔ idolize pɔlitishan. Di pɔlitishan dɛn we wi de idolize, na dɛn na di vɛri wan dɛn we de mek da kɔntri de jɔs de go bakwɔd, both in the APC and the SLPP. Di sooner wi gɛt fɔ rialayz se doz pipul we wi apɔynt dɛn, na mandet wi gɛt fɔ sav as a servant, di bɛtɛ it is fɔ wi neshɔn fɔ divɛlɔp. A kin ɔlwez lɛk fɔ rimaynd pipul dɛn se nɔto pɔlitishan a lɛk, na di pɔlitikal pati, APC, ɛn mi kɔntri, Sierra Leone. Mi las ɔdio, a bin put to rɛst di rumors about the fake judge we both Samura kamp ɛn Maada Bio dɛn bin manufacture. Bɔt afta a put dat to rɛst, a biliv se unasɛf nɔ yɛri ɛni blɔga egen. Dɛn so-called fake bloggers, lay bloggers, bloggers dɛn we de na pɔkɛt ɔf pɔlitishan dɛn, una nɔ yɛri dɛn tɔk ɛnitin egen. Sɔm ɔf dɛn we bin de go na di soshal midia, tek intavyu, tray fɔ saylɛns mi, dɛn fil se na wan we dat dɛn go saylɛns mi. Una nɔ yɛri frɔm dɛn egen. The likes of the hopeless and useless Abdul Shaw, we gɛt Telegram ɔnlayn pepa, una nɔ yɛri tɔk ɛni nɔnsɛns egen. Yu no, one thing about the reality of life, truth na a very, very stubborn tin fɔ pipul dɛn fɔ absɔb ɛn aksɛpt, especially when a nation is doomed and believe in lies and they believe in propaganda. Pipul dɛn we jɔs biliv wetin di individyual we dɛn rɛspɛkt, wetin i de se, na in dɛn de tek as a concrete news. So mi plight we a tek fɔ adrɛs ishu dɛn, a no se it's gonna be a difficult road, bɔt tɛm go kam, a lot of Sierra Leoneans dɛn to this day, I get so many phone calls. Pipul de kɔl mi se, "Bɔbɔ, tɛnki, na yu sev di de. Yu pul strɛs pan wi, na yu tɛl wi di trut. Ɛvritin we yu tɔk bɔt, wi dɔn si am." Ɛn a kɔntinyu fɔ tɔk di trut na di pati, bikɔs di APC, if wi gɛt fɔ kam bak in governance, wan ɔf di tin we gɛt fɔ bring wi kam bak is about talking about the truth. Tide yon kes ɔdio, a wan tɔk to di pipul ɔf Sierra Leone ɛn put egen di ishu ɔf a rerun to rɛst, finally to rɛst. Ɛn dɛn, lɛ wi as pati, I'll give a solution, mi yon solution, aw fɔ muv fɔwɔd. Yu no, wan tin a no bɔt Sierra Leoneans dɛn, wi stil adamant fɔ aksɛpt di fakt se Samura has failed us in Chericoco. A kin ɔndastand, bikɔs sɔm ɔf una jɔjmɛnt, yu no, it's been clouded by interest. Ɛn wans da jɔjmɛnt de dɔn clouded by interest, it is very, very hard, very difficult fɔ ɛnibɔdi fɔ si biyɔn ɔ fa. Bikɔs yu de luk am se mi sababu to Samura, mi sababu to Chericoco, na in i kam kɔmɔt so. Bɔt wan tin yu fɔ no bɔt pɔlitiks, if yu intrɛst nɔ delivered, politics is all about interest. Go again and join another camp. I go bi bɛtɛ fɔ yu. Yu no, a want fɔ rimaynd pipul ɛn fɔ lɛ pipul dɛn no se, yu no, pɔlitikal pati, dɛn de fɔm am fɔ win ilɛkshɔn. Wi nɔ fɔm di APC fɔ jɔs fɔ patisipet bay ilɛkshɔn. That's not the case. Bikɔs wetin mek a de tray fɔ tɔk, lɛ una ɔndastand, di pas tu ilɛkshɔn, na patisipet APC go patisipet. Wi nɔ win ilɛkshɔn. Ɛn ɛni say na di wɔl, dɛn go tɛl dɛn tu individyual dɛn de, minin Samura ɛn Chericoco, fɔ stɛp asayd. Dɛn nɔ diliva. Dɛn dɔn fel wi. I nɔ mata aw yu intrɛst ɔ yu sababu to Samura luk, wi gɛt fɔ lan fɔ put di intrɛst ɔf di pati abɔv sɛf. Oke? So we a tɔk bɔt a de kam put di ishu ɔf rerun to rɛst, a wan ɛksplen thoroughly, lɛ di layman ɔndastand. Bikɔs wetin Dr. Samura de du so, i de ple a gem. It's a psychological game i de ple fɔ ol di pati to ransom. Ɛn i stil gɛt in bloggers dɛn out there, still making noise, unnecessary noise. Lɛk aw most ɔf di pipul de tɔk na Amɛrika, sɔm ɔf dɛn naw, dɛn de lay, dɛn nɔ ivin de lisin to dɛn egen. Bɔt most ɔf dis bloggers dɛn, dɛn nɔ gɛt integrity, dɛn nɔ gɛt morals. Una fala dɛn nɔmɔ. Dɛn bin de wit wan pɔsin trade, dɛn nɔ de wit am egen, dɛn de wit dis, tumara dɛn tɔk bɔt dis gud, nɛks tumara dɛn kɔs, dɛn nɔ de apɔlɔjayz. Ivin ɔl di lay we dɛn lay abawt dis jɔj, yu nɔ si ɛni wan ɔf dɛm kam ɔp fɔ apɔlɔjayz. Dis fɔ tɛl yu se dɛn nɔ gɛt sol. So mi nɔ wan wes tɛm pan dɛm. Dɛn wan dɛn we bin de kɔs mi bɔlɔkɔs, dɛn wan dɛn we bin de kɔs mi mama, aw makit naw? Una ɔl dɔn shɔt ɔp. A bin tɛl una se una nid fɔ shɔt ɔp. Bɔt egen, wi dɔn kam to di pɔynt we pipul dɛn nɔ no wetin Tolu de tɔk ɛn wetin una de tɔk. Di ishu abawt rirɔn, yu no, Dr. Samura has to be very, very honest. Yu no, mi pipul ɔf Sierra Leone, yu no, una yɛri kliali wɛn di American ambassador, rayt, in a matter of policy, di international committee, rayt, dɛn sɔpɔt electoral reform. Ɛn dɛn kam pɔblikli tɛl wi se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ rirɔn. There is nothing about rerun. All right? Unasɛf sɛf si Dr. Samura, na in prɛshɔ di tripartite tim afta dɔn spɛn ɔlmos 1 ia. Towards the end, i se fɔ put de a rirɔn. I gɛt in blɔgas dɛn we kam awt, dɛn ɔl tɔk abawt rirɔn. Bɔt lɛ mi tɛl una sɔntin vɛri, vɛri fɔni abawt da rirɔn de. Yu no, it is sad o. Wɛn Dr. Samura dɔn prɛshɔ dɛn pipul ya se dɛn fɔ put dis rirɔn, di 80 rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we bot pati dɛn put togɛda, di rirɔn nɔ de pan da 80 de we dɛn fɔ adhere to, di SLPP. Di rirɔn nɔ de de o. Usay dɛn put dis rirɔn ya? Na pan di divergent issues dɛn. Usay di APC agri, di SLPP disagri. Ɛn if APC agri fɔ rirɔn, dɛn SLPP disagri, udat gɛt fɔ bi di tiebreaker? Na di international committee. Ɛn di international committee dɔn ɔlrɛdi dɔn sɔpɔt SLPP se dɛn nɔ gɛt rum, provisions fɔ no rirɔn. Bɔt wetin triki, we most ɔf una might no ɔ una nɔ pe atɛnshɔn to, dis rirɔn ya we Dr. Samura prɛshɔ in pipul dɛn fɔ, dis rirɔn we Dr. Samura sɔmɔn di highest decision body of the APC, di NAC, fɔ dɛn mit, fɔ dɛn tro dɛn sɔpɔt biɛn am, rayt? Wɛn ɛvribɔdi dɔn tro am, dis rirɔn ishu ya, Dr. Samura wach dis pepa we i go sɔbmit to Maada Bio, we i sayn. Yu no se pan di 80 rɛkɔmɛndeshɔn, di rirɔn was not part of am. We Maada Bio sɔpoz fɔ du. I de na di divergent pat, usay di disagrimɛnt de o. Na brek am dɔŋ, di disagrimɛnt pat, na de dɛn put am. So Samura kam, i sayn am. Dɛn na in tek am bak. Na in go gi am to Maada Bio. So una tɛl mi ba, aw kɔms dɛn blɔga ya stil de kam awt de lay pan am se dɛn de luk into the issue of rerun? How is that possible? Lɛ mi tɛl una why the international community very, very frown with APC right now. Yu si, a bin dɔn tɔk am na mi previous audio se Dr. Samura had a meeting where he was compromised for government of national unity. Una mɛmba wɛn a brok da nyuz, wɛn Abdul Shaw se Maada Bio de pe mi, go ahead ɛn mek a witnɛs, i tɔk wetin i fil fɔ tɔk. Yu mɛmba wɛn Dr. Samura sɛn sɔm ɔf di blɔga dɛn fɔ kam kɔl mi na social media, Mr. Salon and the rest of them, fɔ se mi nɔ no wetin a de tɔk abawt. Sɔm ɔf dɛn kɔs mi mama ɔl. This is what Samura bin dɔn sayn pan. So naw, di international community de very, very frown at us because you know why? If Dr. Samura bin gɛt ɛni disagrimɛnt, i fɔ dɔn tɔk am de pan di mitin. He refuses fɔ se ɛnitin. He agrees to everything. Dɛn i prizɛnt am. Dɛn we i tɔn arawnd, i kam tɛl di jɛnɛral pɔblik ɔf APC difrɛn tin. Di rizin way i de du dat na bikɔs i no se di APC sɔpɔta dɛn, dɛn very, very gullible. Ɛn i wan ol di pati to ransom bikɔs in dil we i mek na fɔ 2028. So if a political party is formed to win election, dɛn Chericoco ɛn Samura dɔn fel wi twice. Udat na in right mind, sense of mind, the international community is frown at them. Udat na di rayt sense of mind go wan put dɛn pipul dɛn de bak? Wan tin we a bin mɛnshɔn, we a bin tɛl una se, una lisin. Maada Bio garanti di international community dat APC nɔ go du ɛnitin. Dɛn sho Maada Bio disple di wan dɛn ɔl we i pe, we de on payroll. I disple di wan dɛn we i gɛt ɔnda in sak. Dɛn sho pikchɔs, dɛn sho vidios, there were clear evidence fɔ se the party leadership has been compromised. I read a press release, sɔmbɔdi tɔk bɔt Papa Minkailu fɔ resign. No, that's not, dat to mi na advantej. The whole executive has failed the APC. If una want fɔ lɛ pipul dɛn resign, lɛ dɛn ɔl resign, nɔto jɔs Minkailu. Una nɔ single-handedly Papa Minkailu. See, these are the things we sɔm ɔf wi bin de tɔk bɔt we dɛn bin kriet dis Kamakwie Boys, the A team, formed by Bai Mahmoud. We earlier then, wi bin de rez wi vɔys se dis na a bad precedent na di pati. Bɔt we na bad APC sabi du to APC pipul dɛn, dɛn bin fil se dɛn na politicians. Where are they now? The likes of Bai Mahmoud, dɛn jɔs rilis am, i nɔ ebul tɔk. Dɛn dɔn put am na kɔna. The likes of the, I see Tunis ɛn Pope, na naw dɛn de tɔk. Afta dɛn bin dɔn silence dɛnsɛf. And listening to Pope, yu no, this will tell you how APC, dɛn dɔn ridyus dɛnsɛf. Can you imagine di pipul we wi riprizɛnt fɔ tɔk to wi naw, dɛn kam tɛl una naw se, because I know this already, I knew all of this nonsense. Naw dɛn kam tɛl una naw se dɛn bin dɔn no dis, bɔt dɛn bin de manej di infɔmeshɔn. If APC na bin a political party we na institution as wi klem fɔ bi, all these people should be resigned by now. Nɔto only resign sɛf, dɛn fɔ kik dɛn out of the party. But again, it come down to it frɔm di chiaman tek half of them has been bought. Sɔntin we wi kip de tɔk, lɛ pipul dɛn ɔndastand. Aw di chiaman go tek akshɔn we he's also part of the same team? So we da individual we rayt se Chairman Minkailu fɔ resign, I mean, I agree to you, bɔt a nɔ fil se na in wan gɛt fɔ resign. If dɛn pipul ya gɛt integrity in dɛm, if dɛn pipul ya siriɔs bɔt APC coming back to power 2028, na dɛn nid fɔ resign. We Dr. Samuel Nkapi tɔk se, o, if wi nɔ tɔk bɔt electoral justice naw, this and that, electoral reforms, i go bi difikɔlt fɔ APC kam na pawa 2028. That's not true. I disagree. I totally disagree. You see, we cannot yuz wi voting advantej fɔ skia pipul dɛn. Chericoco ɛn Pa Samura, dɛn dɔn fel wi. Obviously, Samura Kamara 15 years ago is not the same Samura Kamara anymore. Obviously, Chericoco is SLPP, is a monster na di pati. Na in bring kam dis mami kɔs. I nɔ du ɛnitin, natin. Natin nɔ de we ɛnibɔdi political minded go sidɔm se na dis Chericoco du fɔ APC. Both of them, like I said, it was a mistake by President Koroma. Bikɔs yu si, APC, dɛn tu man dɛn nɔ bin du ɛnitin fɔ lɛ dɛn gɛt di opportunity fɔ kam lid. 2018, there was a case we ɛnibɔdi kin mek on behalf of President Koroma, se i put 28 APC pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt dɛnsɛf in ɔda. Dɛn chuz Samura Kamara ɛn ɔlso gɛt Chericoco involved. But again, dɛn sem prɔdɔkt ya of individuals dɛn na in wi yuz bak 2023, dɛn dɔn fel wi. Where in God's world dɛn pipul ya fil se dɛn nɔ fɛt? Dɛn nɔ fɛt fɔ di layf dɛn we tinap fɔ dɛn we lɔs. If na Dr. Samura in pikin dɛn bin kil so, yu fil se i nɔ fɔ bin fɛt? If na Chericoco in pikin dɛn bin kil so, dɛn una fil se i nɔ fɔ fɛt? If na Dr. Samura in mama dɛn bin kil so, una fil se i nɔ fɔ fɛt? If na Chericoco in mama dɛn bin kil so, una fil se dɛn nɔ fɔ fɛt? Bikɔs dɛn nɔ valyu di layf ɔf una, di sɔpɔta dɛn. Una we de kɔs wi fɔ dɛn, una we de fɛt wi fɔ dɛn, especially mi we de tɔk to, we sɔm ɔf una de kɔl mi se una et mi, sɔm pipul de kɔl se wi lɔv yu, sɔpɔt yu, but I don't worry about Sierra Leoneans. Bikɔs sɔm man de, na in intrɛst i de fɛt fɔ. But like again, if I ask these questions, if na Samura Kamara in famili mɛmba dɛn bin kil so, in pikin dɛn bin kil so, una fil se i nɔ fɔ fɛt? With all the disrespect we Maada Bio disrespect dɛn, tɛl dɛn bɔt nɔk-awt dɛn, i go gi dɛn pɔnch, i go kik dɛn awt, i go bit dɛn. All the more less, dɛn pipul nɔ gɛt rizin fɔ fɛt. Bikɔs di layf dɛn we lɔs, di prɔpati dɛn we lɔs, di pipul dɛn we disples, di pipul dɛn we lɔs dɛn jɔb, nɔ gi dɛn di zɛst fɔ fɛt fɔ APC bifo dat dɛn ɔl bin kɔmpromayz. So mɔtalman na layf, yu gɛt fɔ gɛt rizin we mek yu fɔ fɛt fɔ sɔntin. Dɛn pipul ya nɔ gɛt no rizin. Bɔt dɛn sidɔm nɔmɔ fɔ fɛt na di pati fɔ ste in lidaship. Yu no, Dr. Samura, the honest truth, Yu nɔ bin du ɛnitin fɔ APC we Gɔd bin gi yu dis ɔpɔtyuniti fɔ kam lid wi. Same goes to you and Chericoco. Dɛn ivin di tri jɛntleman dɛn, Dr. Richard Konteh, Dr. Kaifala Marah ɛn Petito and others we go riprizɛnt wi na di tripartite. They are APC, they have done something for the APC before. Wi gɛt ɔda pipul dɛn de. Dɛn man we dɛn gi yu dis lidaship, dɛn kam ɛn wok wit yu, dɛn sɔpɔtɛd yu, dɛn wok fɔ yu, dɛn wok fɔ yu, yɛ. Nɔbɔdi nɔ de tek dat away frɔm dɛm. So naw, if di ɔpɔtyuniti dɔn slayd away frɔm yu at this juncture, yu dɔn fel us twice, yu ɛn Chericoco. Way una within unasɛf nɔ si a very good reason se, you know what? It's about time, lɛ misɛf wok fɔ ɔda pɔsin bak na di pati. Bikɔs Dr. Samura, dɛn wan dɛn de na APC pipul dɛn o, yu mit dɛn na di pati. Chericoco, dɛn wan na APC pipul dɛn, yu mit dɛn na di pati. Dɛn wok fɔ una. Na una sol una yon prɛsidɛnsi ɛn vays prɛsidɛnsi. Na una bitre unasɛf and the people of Sierra Leone and the people of APC. Di pipul we kɔmɔt we sikyɔ dɛn vot, Dr. Samura, Chericoco, na dɛn nɔ gi una rizin fɔ fɛt fɔ dɛm. So where in the world una ɛkspɛkt ɛni ɔf wi fɔ gi una chans egen? Di ishu abawt rirɔn nɔ gɛt fɔ ɛva apin. Dr. Samura Kamara jɔs de yuz dat fɔ ridicule pipul na di kɔntri, pritɛnd lɛk fɔ se i de pafɛkt fɔ rirɔn. Di rirɔn gɛt fɔ apin. Na lay. It's a big sham, a big lie. No rirɔn nɔ gɛt fɔ apin. This is done and dusted. It is done and dusted. Wi nɔ gɛt fɔ de satin pipul dɛn de nɔmɔ de ol di pati ransom. Lɛ wi tek a leaf of pej we apin na Amɛrika naw. Joe Biden, for example, they go into an election. Dɛn rialayz se, di Dɛmɔkrat rialayz se Joe Biden nɔ go ebul fɔ win di ilɛkshɔn fɔ dɛm. Wetin apin? Di pati kam togɛda ɛn tɛl am fɔ stɛp ɔp because political parties are formed to win election, not to social club. APC has become a social club. Imagine the executive, entire executive leadership and mortgage have been compromised. So Joe Biden step aside. Ɛn i nɔ onli stɛp asayd o. Wetin i du? I nɔminet in vays. Dis de sho yu se na politikal pati we wan win ilɛkshɔn. Take a look at my APC leaf. From the onset, the vice and the leader, Dr. Samura ɛn Chericoco, dɛn nɔ de si eye to eye. Na lɛkɛ puss ɛn dɔg. So di enmity na APC, i dɔn trɛnch. Dɛn tu pipul ya dɔn bring tumɔs divishɔn insay di pati. Dɛn wan dɛn we gɛt dɛn intrɛst lɛns, na dat a want lɛ una put dɔŋ. Una luk abawt the betterment far and beyond. Nobody knows what is coming for you tomorrow. If tide, bikɔs Chericoco, wan tin we a no, i dɔn prɔmis ɔlman bɔt ministerial jɔb. Ɔlman we a sabi we de taya fɔ Chericoco, so i dɔn prɔmis dɛn ministerial jɔb. In ministri gɛt fɔ big pas China sɛf, dɛn gɔvmɛnt as far as mi kɔnsan. Dr. Samura, i nɔ bin prɔmis. So bɔku pipul dɛn bin gɛt ishu wit am, se i nɔ bin prɔmis. Bɔt una tink beyond, una we de sɔpɔt dɛm naw. Nobody knows tomorrow. Yu nɔ ivin garanti wit Dr. Samura ɛn Chericoco fɔ se wetin dɛn prɔmis yu, i go apin. Bikɔs na mɔtalman dɛm. And those two people go lie. Dɛn go tɛl a lie and stick to it. So a want lɛ una put una lɛns fɔ luk beyond, fɔ se na una intrɛst. Wi dɔn gi dɛn pipul ya two chances. Two chances ɛn dɛn fel us miserably. So way una wan gi dɛn tɔd wan egen? Ɔda pipul dɛn na di pati, aw yuniti go de na di pati? If wi kip fɔ rɔn wit di sem pipul dɛn, dɛn wi nɔ gɛt di sem rizɔlt. Is that the political party or just stupidity? This will be the highest form of stupidity. As fɔ Chericoco in yon, i dɔn gɛt two big disappointments a couple weeks ago. A nɔ go tɔk abawt am naw, it's very early. Bɔt a bin dɔn wɔn na mi brɔda se in political career is over na APC. Bikɔs di gem dɛm, his games are very, very nasty. Ɛn in na wan pɔsin we di international community dɛn dispayz am. Ɛn naw Samura, dis in flip-flop attitude bak dɔn mek di international community dɔn shy away frɔm in. We a si pipul frɔm di diaspora, a si in press releases and everything, a de laf wit misɛf. Bɔt folks frɔm di diaspora, nɔto ya wi gɛt Sophia Nkalako ɛn Alfred Kebi Sesay? Nɔto ya dɛn de, nɔto ya Maada Bio bin de kam, bin de go, de kam. Dɛn ɛva ɔganayz a protɛst? Di tɛm we APC nɔ fɔ fɛt, na dɛn nɔ de fɛt. Dɛn de provok di maynsɛt ɔf pipul lɛk fɔ se pipul dɛn styupid. APC fɔ fɛt, dɛn nɔ fɛt. APC fɔ dɛmɔnstret. If wi dɔn de levy dɛmɔnstreshɔn, na siriɔs wan, we Maada Bio de go na di State Department yad, ɛvritin, yu fil se i nɔ fɔ dɔn drɔ atɛnshɔn to di National Committee? Why on earth una fil se a set of grup dɛn go na State Department ɛn naw una de rayt ɔl kayn press release? Una fil se dɛn pipul ya nɔ no wetin de go na Sierra Leone? Aw una fil se di American ambassador in every of this country that represents the American de tek orders frɔm? Obviously, if una go press release stetmɛnt, una go si dɛn, dɛn go sɛn wan staffa se, go tɔk to una, tek di pepawok, se, oke, wi dɔn no wetin de go ɔn, wi go si wetin du, wi de gɛt bak to una. That's about it. But nothing else dɛn nɔ go du bikɔs dɛn de. Ɔntil sɔntin apin na da kɔntri de, we trɛtin di peace and stability, dɛn interest, dɛn investment, na di tɛm di Americans dɛn de kam in. How many times do we have to tell you guys that? So ɔl dis jok we dɛn de du na di diaspora, it is funny for me. Sofian, wi no se i wan gɛt in presidential ambition, de ɔl de wok wit Pa Minkailu. So dɛn bin de tɛl am se, lɛ dɛn nɔ dɛmɔnstret. Dis na fɔ tɛl yu se dɛn pipul ya nɔto lida dɛm. Dɛn sɛlfish pipul dɛm. Ɛvribɔdi insay APC leadership, di executive, majority of dɛm gi Maada Bio a pas, a green light. So wit a common sense, una we sidɔm na Baffa naw, una we de drayv okada, una we de rayd taksi, una we sidɔm de lisin to mi, una aks unasɛf ba, put yusɛf na di wetman in shu. APC nɔ de fɛt fɔ dɛnsɛf. APC alaw Maada Bio fɔ go. Maada Bio gɛt ɛvidɛns we i dɔn sho to di wetman dɛn fɔ se dɛn pipul ya, a ebul kɔntrol dɛn, dɛn nɔ de kɔmɔt, dɛn dɔn tek mɔni to mi, luk di pikchɔ, luk ɛvidɛns. Dɛn dɔn si ɔltin se wi dɔn sɛl gem. Udat na in rayt maynd go tek APC siriɔs egen? So na dɛn fɔ kam fɛt fɔ wi afta wi dɔn sɛl gem? Wach di gem naw we Dr. Samura de ple. You see now, it has been the pattern of APC pipul dɛn o. A wan lɛ pipul dɛn tink, wɛn Prɛsidɛnt Koroma want pawa, wetin i du fɔs? Di fɔs tin we i du na apɔlɔjayz to di pipul ɔf Sierra Leone fɔ let Papa Shaki in mistek, rayt? Apɔlɔji de go a long way. I win pipul dɛn ova. I fɔt Seri Kamara and others. Dɛn afta i bring kam pis na di pati, rayt? I muv ɔn. Yes, he had make his mistakes. True, he strikes. Naw, lɛ wi go to lidaship ɔf Dr. Samura. Dɛn gi am pawa. Did Samura yunayt di pati? Nɔ. I akt pompous. Did Chericoco yunayt di pati? Nɔ. Wetin Chericoco du wit di PR sistɛm? I ples udat dɛn want fɔ ples. Ivin Amɛrika naw, na udat dɛn, na di bigɛst prɔblɛm naw we de na Amɛrika so, na dɛn kam kriet am, in ɛmpaya ɛn sɔntin, fɔ mɔni. Chericoco wan kam put udat dɛn in fɔ put, di sem tin wetin Bai Mahmoud du na Sierra Leone. So ɔl dis pipul dɛn we dɛn ɔt, we dɛn disfranchise, wi we dɛn du bad, bɔku dɛn pipul we dɛn du bad, we na af ɔf di pati, we nɔ api bɔt wit dis lidaship. Una tɛl mi aw di yuniti gɛt fɔ de. Dɛn wɛn pipul lɛk wi de prich abawt di bad we dɛn du, yu gɛt dɛn libɛlɛ dɛn bak we de stil de sɔpɔt dɛn insay di pati. Aw di pati gɛt fɔ muv fɔwɔd? Aw di pati gɛt fɔ muv fɔwɔd? Ɛn dɛn wi gɛt di tu lida dɛn, Dr. Samura ɛn Chericoco, we na di bigɛst layas dɛn in di istri ɔf Salone pɔlitiks. A dia mi layf, a le mi layf. If dɛn wan dɛn de na ɛni French kɔntri, lɛk dɛn dɔn rɔn kɔmɔt insay da kɔntri de. These people sold us out with impunity, ɛn dɛn de lay rayt naw with impunity, both of them. Ɛn dɛn gɛt di sem kɔrej bak fɔ fes wi se, lɛ wi gi dɛn bak fɔ di tɔd tɛm. Naw, nɔmɔ de na APC. What about the other people? Di International Committee, una biliv mi, I've said everything for years. I've been saying sorry. I've been saying tins dɛn fɔ mɔnt. Una fɔ no naw se di International Committee, a de tɛl una wit ɔtɔriti. Dis lidaship ɔf APC, dɛn nɔ ebul muv wit wi. We have to go back as a political party, go back to the drawing board and make sure se wi kɔrɛkt wi mistek ɛn kam bak ɛn gɛt a chans fɔ 2028. It is very clear. A si wan vidio we wan jɛntulman de tɔk abawt in go bring kam wa. Pipul de vɛks, vɛks, vɛks. Na Dr. Samura fɔ de tɔk so. If Dr. Samura was rili, rili wan fɛt fɔ wi, na Chericoco fɔ de tɔk so, lɛk wetin da yɔŋ bɔy tɔk. If dɛn bin rili, rili wan fɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, bikɔs Maada Bio did not want that election. Bɔt dɛn sɛt mɔt lɛk dɛn mɔt na glu, ɛn dɛn we i kam to pati affairs, na di tɛm dɛn wan kam fɛt na dis pati. Wi nid fɔ tink beyond that. APC gɛt credible and intelligent pipul dɛn bak. Lɛ wi gi dɛn chances. Wan tin na APC we de pwɛl APC. A no se bɔku of una go disagri wit mi, bɔt i go kam to tɛm. Rwanda, ɔntil dɛn ɛnd dis traybalizim biznɛs, nɛpotizim insay di pati, favouritism, segregation, na de wi bigin si layt. Luk lɛk di likes of Pa Minkailu. Frɔm i tek di chiamanship, wetin i dɔn du fɔ APC? Wich prɔblɛm i dɔn fiks? None. Di bigɛst prɔblɛm na APC is a tribe, tribal issues. Most pipul de sɔpɔt dɛn pati within tribe. Dis na mi Limba brɔda, na mi Temne brɔda. Bɔt most of una we de sɔpɔt so, una de fel fɔ rialayz se wɛn yu Limba brɔda ɔ Temne brɔda kam na pawa, nɔto una ɔl gɛt fɔ gɛt jɔb bak. Na de bɔku of una de kɔmɔt se, luk wetin mi Mende brɔda du mi, mi Limba brɔda. Tek go luk na SLPP. Dɛn ɔl misbiev dɛnsɛf se bikɔs dɛn na Mende, na in de in gɔvanans. Na in mek di kɔntri nɔ de go bifo so. Yu no, wan tin de we SLPP bin du we dɛn bin de ɔpozishɔn, dɛn tek a maynɔriti, dɛn alaw am, dɛn sakrifays am fɔ lid di pati. APC nid fɔ du sɔntin vɛri, vɛri siriɔs fɔ apil egen to di intanashɔnal kɔmyuniti. They have lost faith in us. Lɛ a ripit am bak. The international community has lost faith in APC. APC, a de tɛl una naw, una mak dis ɔdio, my people of this country. If wi nɔ gɛt wisɛf in ɔda, SLPP, dɛn de gi dɛn third term ɛn fourth term lɛk dɛn du na Nigeria. Na wi dɛn bin dɔn gi di dil o fɔ 20 ia, wi APC. Una maynd yu, mi we de tɔk na fakt, una gɛt fɔ si am. Nɔto naw, bɔt una gɛt fɔ biliv am we a tɔk am so. Na APC dɛn bin dɔn gi da dil de fɔ 20 ia. Dr. Samuel Ncheri Koko dɔn mek i dɔn slip ɔp frɔm wi an tways. And now the international community has lost faith in us bikɔs wi lidaship vɛri, vɛri unsiriɔs. There are evidence, very clear evidence frɔm Maada Bio fɔ se people have been bought and some of them have been compromised. Bikɔs nɔto ɔl dɛn gɛt mɔni. And then none of them nɔ sakrifays fɔ fɛt. Dɛn si se dɛn agri, Maada Bio prɔmis di intanashɔnal kɔmyuniti se i go mek shɔ se wi nɔ kɔmɔt, wi nɔ muv finga, ɛni apin. So dɛn no naw se Maada Bio ebul kɔntrol wi, ebul kɔntrol di kɔntri. Once di kɔntri sef, they are fine with him. If wi nɔ bi kiaful, Maada Bio, na dil i mek wit ɔl. I nɔ gɛt fɔ gi dɛn nɔn. So wi gɛt fɔ bi vɛri smat, APC, when we're going back to the drawing board ɛn tray fɔ fɛn pɔsin dɛn we nɔ mek dil wit Maada Bio. Na dɛn fɔ gɛt dis ɔpɔtyuniti. Lɛ wi bring sɔmbɔdi we appealing to the international community. Somebody with access. Lɛ wi evaluate dɛn pɔlitishan. Nɔto ɔl Jack and Jill fɔ kɔmɔt se a wan kam rɔn fɔ prɛsidɛnt. Udat, look at the likes of Cheri Coco. Udat i ebul kam apil to internationally? Udat no am? Most of the politicians, udat no dɛn pas Guinea? If dɛn gɛt fɔ go Ghana sɛf, na introdyus sɔmbɔdi gɛt fɔ introdyus dɛn. Dɛn gɛt fɔ go Nigeria sɛf fɔ mit sɔm chif dɛn, sɔm gɔvna, na introdyus dɛn gɛt fɔ introdyus dɛn. They are not even known internationally. Which one of them ebul kam abrɔd ɛn mek a kes, sidɔm na a podium ɛn mek a kes fɔ APC ɔ SLPP, on behalf of Salone, sɔri. Na dat wi gɛt fɔ bigin luk fɔ. Lɛ wi fɔgɛt abawt dis Mende tin ɛn intrɛst. If APC siriɔs, wi nid fɔ bigin luk into giving minority leadership into this party. Luk lɛk Pa Minkailu. Yu na maynɔriti. Bikɔs ɔf di sycophant biznɛs we de na kɔntri de, i chenj frɔm Fula, i de klem Limba naw. Dɛn we i kam, i de marginalize di maynɔriti dɛn bak we i mit na di grup. Prince Tolly in tɛm ɔf ɔfis dɔn dɔn. Dis na pɔlitiks. Bikɔs bindi na Mende, i nɔ wan lɛ i kam lid, bɔt dɛn na dɛn bin put am de. Dɛn rada put Tolly de, i de abyuz pawa. Una tɛl mi tru, una bigin tɔk to dis pati, aw tins gɛt fɔ wok. Sɔmtɛm fɔ tɔk di trut, yu gɛt fɔ tɔch usay yu nɔ fɔ tɔch. Na in impɔtant. So APC, we are far away from reality. And when somebody far away from reality, you cannot make progress and you cannot succeed. This is the problem why APC jɔs de rivas. Dis go mek a wan tɔk abawt di rɛjistreshɔn. Bɔt aw wi go du di rɛjistreshɔn within di pati insɛf sɛf? Cheri Coco manipulet am, in ɛn Bai Mahmoud. We i put wan pɔsin nem, i de kɔmɔt 90 tɛm ɔ 100 tɛm. We Lansana Dumbuya de kam fɔ rɛktifay am, dɛn de fɛt am naw, in ɛn Timbo. Why can't we do things right even within the party? If yu du tin rɔng na di pati, yu marginalize af ɔf di pati, dɛn yu put di pɔsin we nɔ capable as lida, rayt? Dɛn dɛn pipul dɛn de nɔ ebul muv dis pati, aw wi de win ilɛkshɔn? If di structures, aw yu go bil ol superstructure we nɔ stebul? If di divishɔn de, di hatredness de, di malice de, bikɔs wi continuously de du di sem tin fɔ marginalize certain group of individuals, fɔ lɛ dɛn we nɔ competent de on top. Way sɔm ɔf una nɔ de luk in di mirror ɛn kwɛstyɔn unasɛf, una ability? Bikɔs most ɔf una biliv wetin una mɔriman de tɛl una, nɔt una ability o. Ask yourself your work performance record. What have you done wit di tɛm we APC de governance? Dɛn naw aks yusɛf wetin yu dɔn du we APC de in opposition. Lɛk mi so, a ebul tɔk wetin mi dɔn du we APC de in opposition. Bɔt yu we wan bi lida, we wan seek higher office, wetin yu dɔn du? We a tɔk bɔt di las tɛm se, yu no, Samura bigin fel wi frɔm di moment we i bigin pik di rɔng sɛt ɔf pipul fɔ lid di kampen. Most pipul dɛn wan vɛks. It is the truth. Winning an election na sɔmtin we yu de pripia fɔ years, nɔto ivin mɔnt. Up till now, the registration is a problem. If una we dɔn sɛl gem ɔlrɛdi nɔ ebul tɛl unasɛf di trut ɛn alaw Lansana Dumbuya ɛn Timbo fɔ du dɛn jɔb ɛn gɛt dis registration tin dɔn, aw pis gɛt fɔ de in dis pati? If una nɔ stɔp da nɔnsɛns ɔf Kamakwie boys, di 18, a op se Bai Mahmoud we dɔn kɔmɔt prizin so i gɛt fɔ lan o, bikɔs pipul lɛk wi, mi nɔ fil am fɔ Bai Mahmoud o, bikɔs ɛnitin bɔt bad we mɔtalman du na dis wɔl, i de revolve. If yu du am tide, yu fil se yu dɔn win, i de kam bak at yu. If i nɔ kam bak at yu, i de kam bak at yu families. Una fɔ bi mindful fɔ se ɔda pipul dɛn sakrifays tu fɔ APC. Ɛn those gud pipul we una de marginalize bikɔs ɔf una yon selfish interest, aw yu gɛt fɔ pafɔm we yu dɔn gɛt bɔku ɛnimi? Aw yu gɛt fɔ pafɔm we yu dɔn du bɔku bad? Lɛ wi bigin tɔk di trut insay dis pati. These are the same people dɛn we dɔn go dans tin wit Maada Bio. Dɛn wan kam tinap bak fɔ kam rig Bo registration fɔ gi who else? Chericoco ɛn Bo Samura di audience. Yu fil se wi gɛt fɔ tolerate am dis ia? Nɔ, wi nɔ gɛt fɔ tolerate am 2026. If di pati siriɔs bɔt leadership, the structures have to be very, very correct and very, very straightforward. Wi gɛt fɔ mek a fair playing field. Lɛk se di sem tɛm a de tɔk bɔt Sam Sumana. Most pipul dɛn de kɔl mi, de vɛks. O, way yu de tɔk fɔ Sam? Way yu de tɔk fɔ Sam? A nɔ ivin gɛt Sam in nɔmba sɛf. A nɔ ivin spik to Sam. But the point of the matter is, wi gɛt fɔ bigin biev lɛk a political party we wan kam na pawa. Wi gɛt fɔ tink outside the box. Naw, if wi wach, SLPP dɔn disapɔynt Kono. SLPP nɔ de du natin na Kono. Bikɔs Maada Bio se di Kono pipul dɛn bin aks am fɔ mɔni, gi dɛn mɔni, so i nɔ gi dɛn apɔyntmɛnt. So if wi wɛlkɔm di pipul dɛn bak na Kono, if yu fil se yu dɔn du yu jɔb na APC, aw yu go fred fɔ if Sam de bit yu ɔ Sam nɔ de bit yu? Ɔ Diana de bit yu ɔ Diana nɔ de bit yu? Bɔt yu no, we yu tɔk di trut na di pati, i bikɔm a prɔblɛm. Aw wi go win ilɛkshɔn if wi nɔ ebul du di simpul tin dɛn rayt? Bɔt wi de difɛnd fɔ ɛvritin. Bɔt una si na Amɛrika, di Democrat, di pati go, dɛn tɛl Joe Biden se, yu sik, yu polling de go dɔŋ, your rating is going down, wi nɔ afɔd fɔ lɔs dis ilɛkshɔn. Wetin i du? I stɛp aside. Yu si aw dɛn de wok tins? Because these are people that are patriotic. So Dr. Samura, Chericoco, mi de aks una fɔ bi patriotic naw. Tu times wi dɔn gi una chans. Aw una wan agyu am naw, na una biznɛs. Bɔt tu times wi dɔn gi una chans, una dɔn fel wi. Una stɛp aside, una sɔpɔt pipul dɛn. Mi go lɛk fɔ sɔjɛst sɛf to Dr. Samura, sins yu gud pan administrative wok, you might think about running for the chairmanship or any other position, whatever yu wan du, ɔ kampen manija, ɔ kam awt de kampen for the next person, lɛk aw Joe Biden du. Age one is not even in your favor. So forget about being a president because yu nɔ go bi very, very active. Yu nɔ go bi a good president. So mi go sɔjɛst am bikɔs wi nid fɔ de tɔk dis trut na pati. Bɔt Chericoco, yu dɔn dans tumɔs wit di devils. Yu dɔn mek so many deals, yu nid fɔ stɛp aside. Ɛn a go urge dɛn MP dɛn. A bin dɔn tɛl una se, Chericoco, aks am. Una go aks am. I gɛt tu tins we apin to am. Big disappointment. A go dil wit dat leta. I gɛt tu big, big disappointment. Bɔt a go tɛl una sɔntin. Una we de dans wit Cheri Coco, most ɔf una nɔ bi kiaful, dis una political career go ɛnd biɛn Cheri Coco. If most ɔf una nɔ bi kiaful, a tɛl una so, una political career go ɛnd. Na mek if yu wach most ɔf mi video, a nɔ de ivin tɔk bɔt Cheri Coco anymore. Bikɔs wetin Cheri Coco dɔn ɛva du, wetin i gɛt fɔ bring kam na di tebul, just like a relationship. We yu go aks woman se, "What do you have to bring to the table?" Cheri Coco have absolutely nothing. Pas gangsterism, kɔs mami kɔs, threaten fɔ kil, dis ɛn dat. Bɔt if in mɔni dat pawaful, aw kɔm i nɔ kil Ebo Maada Bio? Aw kɔm i nɔ kil Ebo Fatima? Na mek una de kɔs mi, una de trɛtin mi layf, a nɔ ivin bɔda wit una sɛf. Bikɔs mi yon tu, if a day, trɔs mi, na natural death. Mi, mɔtalman nɔ ebul kil mi. If a day, na natural death. If a rich de, a go kam to Toulouse Column. Yu no, Toulouse Column, a wan se sɔntin to Pa Minkailu. Lɛ i ɔndastand sɔntin tide. Yu si, most ɔf una, una kin de glamɔ aw una dɔn wok fɔ dis pati. Bɔt a wan tɛl yu sɔntin tide, lɛ yu fɛn ɔt ɔn yu yon dat mi, Tolu, na mi mek North America convention kɔmplit. A de put dɔŋ 10,000 to 1,000 dɔla if ɛnibɔdi wan agyu mi. Dis las convention, bikɔs Sophia nɔ win am, we di convention dɔn sidɔm, Sophia in tim dɛn kɔl polis tri tɛm. Di tɔd tɛm we dɛn kɔl di polis, na mi kam tɔk to di polisman. Kaloko, we na bin ed ɔf di tim, na in kɔl polis se dis gay. Polisman dɛn kam. Rose Jalloh kɔl polis fɔ Alki, a go de bak. Ɛn na mi engej di polisman, a tɔk to dɛn. Ɛn di polisman tɔk se dɛn de go, dɛn nɔ de kam egen. At that point, misɛf mi dɔn kɔl mi bɔbɔ dɛn fɔ kam naw, fɔ kam tɔn di alam ɔn. Nɔ skata di ples. Bɔt a luk am se, you know what? Na da de de, that was the last day official fɔ mi gi a ruling against the party. Mi, we Cheri Coco ɛn Pa Nyasai bin plan fɛt so, we yu nɔ no, Pa Minkailu, we kam jomp pan dis palava so. Aks ɛnibɔdi. Na mi Ahmed Conteh kam, na mi kam ol di mayk, Ahmed Conteh tɔk fɔs. Na mi bring kam Sophia ɛn Joseph Bobson togɛda. Na mi put dɛn togɛda. A tɛl dɛn se, wɛl, whatever decision is, wi gɛt fɔ du dis for the interest of the party, not to be interest of self. Wi dɔn de ya ɔmɔs oklɔk naw. Wi go into 3 o'clock or 4 o'clock in the morning. Lɛ di pipul dɛn kam kɔl udat dɛn gɛt fɔ kɔl. Udat win, lɛ jɔs di ɔda pɔsin ɛndɔs in kɔmpin and we move on. I did that. Ɛnitɛm mi bɔbɔ dɛn stil de na do, if a man mek kɔnfyushɔn, a de mek kɔnfyushɔn de. Natin nɔ apin abɔv. Bɔt yu si, wi lɛk dis pati. Na mi kam de bak, na mi ol di mayk, na mi las tɔk. Dɛn go gi dɛn di platfɔm naw, dɛn kam, dɛn anawns Sophia as the winner. So if wi de sakrifays dɛn tin ya fɔ di pati, dɛn una de na Salon, Pa Minkailu, yu nɔ no bɔt di prɔblɛm we Cheri Coco ɛn Pa Yansaneh bin kam kɔz na Washington ya. Dɛn de diprayv Augusta fɔ gɛt in chapta bikɔs na Mende. Aw yu go fil if da de de a nɔ bin alaw dis ilɛkshɔn fɔ kɔntinyu, da kɔnvɛnshɔn fɔ kɔntinyu? Ivin naw, mi sɛf we de sɔpɔt yu so naw, di A team ɛndɔs am. Bɔt yu si di ungratefulness ɔf di pipul dɛn naw we dɛn kɔl dɛnsɛf practicing politician na dis North America. I nɔ go fɔ apin egen. I nɔ go fɔ apin egen. Ɛn nɛks tɛm, we una go sɛn pipul lɛk dat fɔ kam du kɔnvɛnshɔn, di kɔnvɛnshɔn nɔ go ɛnd. A go garanti una naw de. You know why? Unless it is done right. Bikɔs if ɛnibɔdi kam fɔ kam du yu yuki yuki lɛk aw dɛn du am so di las tɛm, i nɔ go ɛnd. I nɔ go ɛnd. So ɔntil dis pati ya, wi gɛt fɔ bigin tek akshɔns. Bikɔs una di big wan dɛn we dɔn big so, una kip de se wi di yɔŋ wan dɛn, na wi na di yut ɔf di pati, na wi gɛt dis pati. But at the same token, una want wi fɔ bia, una se wi tɛm nɔ rich yet. Bɔt una, na ol una de go so, una go, una de go so. Bɔt una nɔ gi wi ɛnibɔdi di opportunity. Wi gɛt average pipul dɛn, mature pipul dɛn, yɔŋ pipul dɛn de we ebul ol ɔfis. It's about time yu, Papa Minkailu, Pa Yansaneh, una step aside. Una step aside. Una kam sidɔm naw lɛk a statesman, una wach di pati frɔm di bak. Di sem rizin we a de tɛl Dr. Samura se i fɔ step aside bikɔs ɔf ej, na di sem tin bak a de tɛl una tu, una fɔ step aside fɔ ej. Nɔto una nɔmɔ fɔ de, una nem fɔ de frɔm 1970, na una nem de wi de yɛri. Una gi chances naw to wisɛf naw. Una gi chances to ɔda pipul, di pipul na di pati we more than capable, we go gɛt tins done right. All APC need to do na fɔ gɛt tins rayt. If yu si the likes of Cheri Coco fil se i de yuz pipul dɛn fɔ lɛ in gen wetin i want, aw wi gɛt fɔ win ilɛkshɔn? there will be no peace. Dat na di trut. Bɔt if the election is done fairly, pɔsin lɔs, yu go si i go rali biɛn di wan we de win. The APC think of giving minority a chance fɔ lid dis pati. So wi go brek da barrier of na mi Mende brɔda, na mi Temne brɔda, na mi Limba brɔda. Dat brɔda brɔda biznɛs. Lɛ wi gi a minority we go appeal to the international community, lɛ dɛn ɔndastand se, you know what, dis pipul dɛn bin rɛdi fɔ kam bak in governance. This is the same strategy di SLPP bin yuz. A gɛt fɔ commend dɛn fɔ dat, we dɛn bin yuz Tejan Kabbah. A nɔ tɛl yu se pipul nɔ de na Limba pɔsin o we nɔ intelligent. A nɔ se Temne man nɔ de we nɔ intelligent o. Bɔt lɛ wi brek dis curse insay APC we pipul dɛn fil se i go jɔs bi Temne ɛn Limba fɔ lid. Wi gɛt ɔda pipul frɔm trayb. Lɛ wi gi dɛn chans na dis pati. If a rich ya, a go stɔp ya. Dis na Comrade Yusuf Tolu Conteh. Osayi, Owaye.